قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вале хилла долу политический урхаллин хьал дийцира вай, Ӏарбоштахь куьйгалла урхалла деш мила хилла церан, мел династеш хилла адамийн цара, мел нийсо, къизалла ялош хилла. Иштта вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцучу хенахь хьалхе, дешхьалхенах ду. Иштта и вогӀучу хенахь Ӏарбой дин хӀун хилла вай дийцар. Ӏарбой, дукхах болу Ӏарбой ИбрахӀим-пайхамар динца дин лелош хилла, цуьнан зуьррият Маккахь кхиъчхьана Джазиратул-Ӏарабехь ИсмаӀил-пайхамар уьш хьабевлла, оцу Ӏарбой ах гӀайрена тӀехь уьш де баа де дӀасабаьржичхьана дуьйна. Дела цхьаъ веш, Далла Ӏибадат деш, ИбрахӀим-пайхамар деанчу динан билгалонашций, оцу динан шаӀаиршций Ӏибадат деш, уьш лела а деш, дӀабоьлхуш хилла уьш еха заман чохь. Амма Дала шайна делла долуш долу дакъа цара тӀаьхьо дицдира. Дуккха заман йохалла и Ӏибадат шаьш динчул тӀаьхьа. Цхьа кӀеззиг динан ламасташ, динан билгалонаш йисира царна юкъахь. Амма Ӏамр ибн Лухьай бохуш, Лухьай кӀант ХузаӀатта тхьамда хилла иза. И валлалц иштта хьадеана иза, цул тӀаьхьа жима дала а доладелла. Бахьана хӀун дара? Иза, и Ӏамр бин Лухьай бохуш волу, оцу ХузаӀат тайпана тхьамда, нахана гергахь воккха Делан вели хилла иза, хӀунда аьлча нахана везаш хилла иза, и ИбрахӀим-пайхамар дисина динан белхаш цо дӀа а леладо дела, цу тӀехь нах сутара беш волу дела, сагӀина хӀума дика луш волу дела, нахана дика деш волу дела, иштта готтура иза, баккхийчу Ӏелам нахах тарвелла хилла царна. Цул тӀаьхьа цо хӀун дина аьлча, Шема-махка вахана иза. Шемахь цӀунашна, жӀарашна Ӏибадат деш нах гина цунна. ТӀаккха и болх чӀогӀа дика болх хеттакх цунна, хӀара-м дика гӀуллакх ду хӀорш. Кхин дела ма ву хӀагӀера. Шема элчарчий, пайхамарш баьхкина меттиг а ма ю аьлла, эццара ХӀуббал олуш волу дела. И жӀара, и цӀу ялош, и ХӀуббал олуш йолу. И яйъина, КаӀбе чу дӀахӀоттийна, церан уггар воккха дела хилла иза церан. Иштта Маккин охӀла АллахӀаца ширк лаца деза, аша АллахӀан накъост ван веза вай аьлла, хӀара цуьнций Дела ву, хӀокхунна Ӏибадат дан деза вай аьлла, Ӏибадат деш Дела лецира цара. Цара жоп делла оцу Ӏамрина, оцу Лухьай кӀантана. Иштта цо хьаеана йолу оцу ХӀуббал Маккичу дӀахӀоттийна, эцу меттехь мушрикаш хилла буьйлабелла. Цул тӀаьхьа берриг хьиджазой охӀла Маккина тӀаьхьа баьзна, хӀунда аьлча хьарам охӀло бу, тӀаккха хьаьжин цӀийнан тхьамданаш бу, Маккахь Ӏаш болу къурайший, кхин берш аьлла, иштта жоп делла, Ӏарбой ах гӀайре олу цу, оцу ахӀлул Хьиджаз ша берриге царна тӀаьхьа баьзна. И ХӀуббал олуш йолу и жӀар тенах хилла аьлча, адамийн суьртахь хилла иза. Адамийн суьртахь хилла, цӀе чу, беза чу тӀулг бу, цӀе тӀулг олуш, сердолик олу санна, гӀазкхаша цунах сердолик олу. Иштта и беза тӀулгах йина хилла иза. Куьг доцуш хилла иза, цхьа куьг кагйина, къурайш кара кхочучу хенахь и куьг доцуш хилла иза. Цара дашо куьг диллина, иштта уггар йоккха а, уггар еза а, уггар сийлахь йолу еза жӀар хилла дӀахӀоьттина иза. Иштта церан уггар хьалхалерачу жӀарех, дин доьхначул тӀаьхьа хилла йолчу уггар къеначух цхьаъ ХӀузайл тайпана йолуш йолу, ХузаӀа тайпана дела ву аьлла, цара Ӏибадат деш йолу Манат олуш йолу жӀар хилла. Женский родехь, зударий терахье яьккхина, женский роде йиллина, Манат аьлла цӀе тиллина, дела, Ӏибадат деш волу дела, женский родехь ву ала гӀерташ, иштта и хӀума хилла церан. Иза цара дӀа мича хӀоттийна хилла, дӀо оцу ЦӀечу хӀордана басошкахьа, оцу йистехь, хӀурда йистехьа, Красное море, Къудайд олуш йолчу боьран дуьхьал охьайогӀуш йолу басо ю, оцу басона тӀехьа дӀахӀоттийна лаьтташ хилла иза. Цул тӀаьхьа Лат олуш, иштта женский роде яьккхина, Делан цӀе йоха а йина, ТӀаиф олуш йолчу меттехь Сакъиф тайпано лаьтта жӀар хилла иза, таханлерчу маьждига ТӀаифехь долчу маьждига минарет йолчу, оцу момсар йолчу меттехь хилла ю боху. Цул тӀаьхьа Ӏузза олуш, Ӏазиз бохуш йолу, Делан цӀе йохийна, женский род а яьккхина, иштта жаӀар йина цара шайна иза, Нахла Шамия олуш йолчу боьрахь, къурайший, Бану Кананаташа, бисинчу тайпанаша царна тӀехь бохуш болчу Ӏибадат деш йолу жаӀарех цхьа жаӀар хилла. Иштта Ӏарбойн уггар йоккха жаӀар уьш хилла, хаза нехан санна ширк даьржина а хилла. Массо а меттехь оцу жаӀарш тӀера охьа кегий яккхий жаӀарш еш, иштта и жаӀарш хӀиттош царна Ӏибадат дан буьйлабелла уьш, ИбрахӀим-пайхамар динах галбевлла, вай ма-аллара, Ӏамр бин Лухьай, Лухьай кӀант Ӏамра Шема а вахана, и Делан гергара стаг ву, Ӏелим стаг ву аьлла хеташ хилла, цуьнгара дика белхаш буьйлуш хилчахь. Иштта ваха а вахана, ХузаӀат тхьамда а хилла, Шема а вахана, цо церан дин дохийна. Иза жайнашкахь дуьйцу и Лухьай кӀант Ӏамра цунна жин дохуш хилла аьлла. Жино иштта васвасаташ туьйсуш хилла цунна, жино цхьацца моттаргӀаш хӀумаш гойтуш хилла цунна аьлла. Цара жайнахьа цунна жино Нухь-пайхамар къоман хилла жаӀарш ю хьуна, и дика нах хилла уьш, суьртахь Вадда, Къуръан чу вай хьахийна йолу СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср бохуш. Уьш ша дӀайоьхкина меттиг йийца а йийцина, цигара уьш хьа а яьхна, уьш ша Тихамате юхане хьа а еана, Саудовский Аравехь йолуш йолу Тихамат ю иза, тӀаккха хьаьжден зама тӀекхаьччу хенахь тайпанашка и жаӀарша Вадда, СуваӀ, ЯгӀус, ЯӀукъ, Наср бохуш, уьш еккъа цо аьлла а ду. Иштта бисинчеран и Вуд бохуш волу Дела, и цунна Ӏибадат деш Калб тайпа хилла. ТӀаккха иза ша Жараш олучу меттехь Шемахь хилла, Ӏиракъан уллехьа. СуваӀ ХӀузайл тайпано лелош хилла аьлла ду. ТӀаккха иза РухӀат олуш йолчу Хьижазойн латтехь хилла, ХӀурдистехьа, Маккин уллехьа. ЯгӀус Бану ГӀутӀайф тайпана хилла. Иза Саба герга гена йоцуша, Йемен мехкан уллехьа хилла. ЯӀукъ олуш волу и Дела церан, и цӀу, и жаӀар ХӀамадан тайпана хилла, иза Йемен латта тӀехь ю. Иштта Хайван олуша, тӀаккха гар ду, цара Ӏибадат деш хилла цу. ШолгӀа Наср олуш волу и Дела, и жаӀар, иза Нухь-пайхамар къомах нах бу уьш, Ӏибадат деш, Далла, Делан гергара нах хилла аьлла ду уьш. Уьш беза нах болуш дӀабоьхкинчул тӀаьхьа цхьамма тӀулг буьллуш, вукхо сурт дуьллуш, хьалха дӀабаханчу наха Ӏибадат деш хилла аьлла, уьш Ӏибадат дан буьйлабелла хилла уьш. Иштта и Наср бохуш йолу и жаӀар Хьимяр тайпана ю аьлла, цара лелош ю аьлла, иштта царна хилла иза цара Ӏибадат деш. Иштта и делий хилла цара. Цара хӀун деш хилла аьлчи, царна цӀенош дина цара. Тахана КаӀба санна, шайна юкъахь долуш долу, вай даздеш долу массарна, хӀунда аьлча Дала вайна дазде аьлла диллина ду и КаӀба. И санна даздеш цӀенош дина цара оцу делаш тӀехула, шай-шай Ӏибадат деш долу цӀенош дина, хӀора дела и жаӀар ларъеш. Цунна гӀуллакх деш нах хӀиттош хилла, иштта циге гӀурбана урс хьакха совгӀатана, деши, дети дуьллуш, гӀурбана урс хьакха бежнаш туьгуша, делахь КаӀба массерал деза ду, делахь хӀорш цунна тӀаьхьа догӀуш ду олий, и олуш, и болх лелош хилла цара. Иштта дуккха кхин жаӀарш хилла, кхин цӀераш йолуш шай-шай, кегий жаӀарш хилла, кегий делий хилла церан. Вай пайхамар вогӀучу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу КаӀбе чохь цара дукха йолуш, 300 сов, 360 жаӀар хилла аьлла ду. И 360 жаӀар оцу Маккерчу КаӀбе чохь хилла церан, екъа массара шай-шай тайпанаш, чуйогӀу жиманаш, йоккханаш, уггар йоккханиг губбал йолуш. ТӀаккха бусалба динна Дале иццул чӀогӀа и жаӀараш Далла, Дела воцчун Ӏибадат дар чӀогӀа даьржина хилла, оцу маьждига хьарамера вай ма-аллара, и тӀанкӀ аьлла хьаладуьзна хилла церан 360 жаӀар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша веанчу хенахь, Макка хьаяьккхинчу хенахь, хӀоранна тӀе гӀаж Ӏуьттуш, охьа етташ, лаьттах етташ, охьа эгийна, шайга ара а яхийтина, КаӀбе чу цӀанйина и суьрташ, и жаӀарш ара яха дукха хаза цӀандина дӀахӀоттийна иза. ЖаӀарш муха хилла аьлча, цӀунаш ИбрахӀим суьртахь ерш хилла, ИсмаӀил суьртахь ерш хилла, Ӏалайхиссалам. Церан карахь, тӀаккха цара палтош лелош долу пхерчий хилла керделла. Иштта и Макка яккхалца и жаӀарш эцу чохь лаьттина. Нах гуттар а тӀех тилла, гуттар а гена бевлла хилла, муха хилла аьлчи, Абу Раджаъас дуьйцу, ӀутӀаридис, Дела реза хила цунна. ТӀулган Ӏибадат дора шаьш боху. И жаӀарш оцу цӀунашка дукха марзделла. Нагахь санна и тӀулг кхин тӀулг цул боккха, гӀоли, онда карийча, важа тӀулг кхуссий дӀа а бохуьйтий, и тӀулг цунна метта дӀахӀоттабора шаьш. Нагахь санна и тӀулг бацахь, цхьа оьлий гулйой латтанах, эсте уьстагӀ а балабой, и оза а озий, цуьнан шура а йоккхий, цу гондахь и шура а юттий, цуьнца и оьла тобой. Цунна гондахь тӀаваф деш, оццул чӀогӀа Дела воцчунна Ӏибадат дан гӀертара шаьш, оццул чӀогӀа галдевлла дара шаьш боху, иман диллинчул тӀаьхьа дуьйцу оцу пайхамаран сахьабаша, Дела реза хуьлда царна. Доцца аьлча, ширк, Дела воцчунна Ӏибадат дар, хаза нехан санна даьржина йоккха билгало хилла-кх джахӀили заман чохь. Делахь цара дов деш-м хилла, чӀагӀдеш хилла ИбрахӀиман дин тӀехь ду шаьш олий. Амма цара цуьнан дин хийцина хилла. И ширк, Дела воцчунна Ӏибадат дар, и кхолладалар мича бух тӀедоьгӀна ду аьлча, элчанаш, пайхамарш, маликаш, Делан гергара нах, эвлияаш, Делах кхоьру нах, дика Ӏамал еш болу дика нах, АллахӀан гергахь уггар безнаш уьш шайна карийчахь, АллахӀан гергахь даржехь, меттигехь уггар сийлахь берш уьш шайна карийчахь, церан куьйгехула караматаш, пайхамарийн куьйгехула муӀжизаташ дуьйлуш, эвлияийн карахула хаварикъу лил Ӏадаташ, караматаш, Дала царна куьйгехула белла лерамаш шайна гичахь, халкъе ца далург, кху дуьненан низамехь дӀадаха дезаш долу хӀума дохош хилла цара. Ӏадат дохош олу цунах. Оццул чӀогӀа Дала цаьрга караматаш гича, хӀан, АллахӀ Дала шен ницкъах цхьа ницкъ дӀабелла царна, аьлла, и Далла деш долу Ӏибадат хӀокхарна хьахьовзо деза, царна Ӏибадат деш, АллахӀан Ӏибадат ца деш, и Ӏибадат царна а дина, Далла дан дезаш долу Ӏибадат. АллахӀан къаьстина, АллахӀ хьакъ ду иза, и Ӏибадат дар. Цундела маъбуд би хьакъ, бакъонца Ӏибадат дан хьакъ хилларг олу-кх вай, лола дан хьакъ хилла лолал Ӏибадат дар ду-кх хьаставалар, охьатаьӀна хилар. Дала дехкина долу и Делан Ӏибадаташ Делан хьакъ ду иза, право АллахӀа. Цара жӀарашка дӀахьовсийна иза. Оцу наха суьрташ дина, оцу нехан жӀараш йина, оцу нехан цӀунаш йина, церах тӀулгех адамийн суьрташ хилла уьш дукхахдерш. Иштта тӀулгех, цхьацца хӀуманах, дечигех цеста а цосуш, иштта йина тимсалаш ю-кх уьш, памятникаш санна и хӀумаш хилла уьш. И дерриг Ӏибадат царна дӀадерзош хилла кханадерчу къематдийнахь, уьш дуьне чохь Дала шен ницкъ берг цаьрга дӀабелла бу, хӀокхара вай кӀелхьардохур ду, хӀокхерахь ду, Делан карахь дац цхьа а хӀума олий, оцу кепара и шайна и дог тешам даг чу бижинчу хенахь, дерриг Делан ницкъ, Делан милк шайга, цаьрга хьуьй мулк аьлла шайна хетаделчи, иштта гӀарадаьлла цхьадолу суьрташ цара действительно церан суьртахь дохкуш хилла, пайхамарийн цхьадолу суьрташ нийса дохуш хилла боху цара, цхьадолу суьрташ шайна хетарехьа, пайхамарийн суьрташ ду, эвлияийн суьрташ ду бохуша, иштта суьрташ дохкуш хилла цара, и суьрташ, уьш боцчеран суьрташ, безнехан суьрташ, иштта даьржаш, даржа а даьржина, юха царна Ӏибадат дан а буьйлабелла, оцу кепара цуьнах зулам даьлла, цундела цара дерриг Ӏибадат оцу жӀарашна дӀадерзийна хилла-кх, Дела воцчунна Ӏибадат деш дӀахӀиттина хилла уьш, амма царна хӀума моьттуш хилла шаьш дийриг ИбрахӀим-пайхамар динах керла хӀуманаш, хазнаш тӀетухуш ду тхо бохуш, шайгара и хӀуманаш юкъадохуш хилла цара. Масала, оцу жӀарашна тӀе а ховший, царна Ӏибадат деш, цигахь маьхьарий бетташ, цигахь халонаш тӀе хӀиттичи, шайна гӀуллакхашна Дела воцчуьнга оцу жӀарашка кхайкха а кхойкхуш, цаьргара гӀо а доьхуш, иштта Ӏаш хилла уьш. ШолгӀа, тӀавафаш деш хилла, хьаьж деш хилла цара цига, лаьррина цига боьлхуш, сужудаш деш хилла цара, геннара хьа а йохуш, иза уьш шайгара тӀедиттина хӀуманаш ду, ИбрахӀим-пайхамар динах дац уьш. Тайп-тайпанчу Далла герга воьдуш долчу хӀуманеха хӀуманаш царна лелош хилла-кх цара, урс хьакхар, гӀурба дер, кхидерг дар, церан цӀераш яхар. Цундела Къуръан чохь Дала хьагӀ а дина иза: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ذبح على النصب», аьлла. Шуна хьарам йина Дала оцу Ӏибадат дан хӀиттийна йолчу жӀарийн цӀарца, или царна тӀе а йига, цигахь урс хьаькхнарг, церан цӀарца урс хьаькхнарг, «ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه». АллахӀан цӀе ца йоккхуш урс хьаькхна йолчу хӀуманах жижиг ма даийла аша аьлла. Цундела оцу аято бохург хӀун ду, Дела воцчун цӀе а йоккхуш. Масала, церан вера убеждение, и Дела ву аьлла хилла, хӀара Дела ву, важа Дела ву бохуш, шайн Хуббал, Ӏузза, Манат, и Делан цӀераш хийца а хийцина, цӀераш техкарш хилла, кхин хилла, и суьрташ хилла, церан цӀераш йохуш урс хьокхуш хилла, цундела ширк долу дела Дала ца магийна-кх иза. И боху маьӀна ду цуьнан. Иштта тойнаш хӀиттош, юург, мерг царна охьаюьллуш, хӀара церан дакъа ду, хӀара ялта церан ду, хӀара мегар дац бохуш, хӀума деш хилла цара. ТӀаккха цхьадолу дакъа наггахь хӀара АллахӀан ду, диснарг тхан жӀарийн ду олуш, охьадуьллуш, даар хилла церан, хьелий бежнаш хилла церан хьакъастох, хӀорш Делан ду олий. ТӀаккха хӀара Делан, АллахӀан дерг а хӀокхеран хир ду жӀарийн, амма жӀаршна къастийна билгалдина долуш долу даьхни дехьа иза АллахӀан гӀур дац, хӀунда АллахӀан болх охьабоккхуш, Делан болх охьабоккхуш, оццул тамашийна хӀуманаш лелош хилла цара. Стигаланаш хьакхоьллина, латтанаш хьакхоьллина, адам хьакхоьллина, рицкъ луш верг мила ву, догӀа доуьйтуш верг, шадерг Дела ву олуш хилла цара. ХӀетте и АллахӀ волушшехь, и Дела цхьаъ ву, эс агӀор цхьаъ ву шаьш бохушшехь, вуьшта цара хӀун олуш хилла, АллахӀана ницкъ кӀезиг беш хилла, жӀар, шайн жӀаршна оцу шайн цӀунашна шаьш билгалдина долуш долу даьхни Дела АллахӀан бакъо яц, цунна дала йиш яц, уьш цунна дуьхьа хир дац цо олуш хилла. Ткъа АллахӀан дуьхьа охьадехкина долу даьхни жӀарийн, цу юкъахь дакъа ду, жӀаршка дала мегар ду, жӀарийн дуьхьа дуьсуш делахь, хьайн паргӀат дуьтуш делахь, и дан мегар ду. Цу хьокъехь Дала Къуръан чу: «وجعلوا لله مما ذرأ», АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманех, хӀун дара иза? «من الحرث والأنعام», ялтанаш хилийла уьш, хьелий хилийла уьш. «نصيبا», дакъа до цара, хӀара Делан ду олу цара. «فقالوا هذا لله», хӀара Делан ду олу цара, «بزعمهم», шайн девнехь шаьш чӀагӀдарехь. «وهذا لشركائنا», амма хӀорш тхан оха Делаца лаьттачу накъостий ду олий, кхин дакъа дӀадоккху. Дерриг Дала кхоьллина долуш жӀарий ду олу цара. «فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله». Оцу Делан накъостий ду аьлла, Ӏаддитина долу даьхни, цунна дуьхьа дитина долу, паргӀат дитина, тӀехаа йиш йоцуш, дӀалаьхкина делахь, церан дуьхьа бен дойуш доцуш, царна гӀурбан бен дуьллуш доцуш долу даьхни, иза АллахӀе цуьнан дакъа кхача йиш яц олуш хилла, «فلا يصل إلى الله». «وما كان لله», амма АллахӀан оха билгалдина долуш долу хӀара даьхни, ялта делахь, Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа ду хӀара аьлчи, «فهو يصل إلى شركائهم», церан Делаца лаьцна болчу накъосташка кхача йиш ю аьлла. Делан ницкъ лахара бу, вукхеран ницкъ чӀогӀа бу олуш, бохург санна хӀума хилла. Дала боху: «ساء ما يحكمون», ма вон хьукам ду-кх цара деш дерг боху. Иштта цхьацца назарш деш хилла цара царна, оцу жӀаршна. Ялтанашкахь хилийла иза, хьелашкахь хилийла иза. «وقالوا هذه أنعام وحرث». ХӀара хьелий, хӀара кхаш, «حجر», цхьана ден хӀо ялтий тӀера ялта даа йиш яц, хӀо хьелаш, эмкал елахь, бежана делахь, устагӀ газа елахь, урс хьакха йиш яц, даа йиш яц, «إلا من نشاء», тхуна луучо бен. Алара цара боху Дала, «بزعمهم», шайн девнехь. «وأنعام», а цхьадолу хьелий дара, «حرمت ظهورها», букъ хьарам бина, тӀехаа йиш йоцуш боху маьӀна ду. Адамаш тӀехаа йиш яц, тӀе хӀума йилла йиш яц, иштта дӀалела дезаш ду. Даа йиш ю олий. «وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها». Цхьадолу хьелий дара, эмкал, бежана, газа, устагӀ. АллахӀ воцчунна кхечун цӀе яккха йиш, Делан цӀе яккха йиш йолуш дацара уьш боху. «افتراء عليه», АллахӀан тӀехь харцо кхоллар дуьхьа дийцара цара иза. Иштта и хӀуманаш леладора оцу наха шайгара, тхуна ца луучо дуур дац олий. Оцу цара лелош долуш Далла герга хилара, жӀаршна Ӏаддитина ю шаьш бохуш, шайн делашна йитина бохуш, церан бохуш лелош эмкалеха, бежанеха цӀе техкина эмкалш хилла. Бахьират хилла, Саибат хилла, Василат хилла, Хьами хилла. СаӀд ибн Мусаййибс дуьйцу, табиӀи ву иза. Бахьират бохург хӀун ду аьлчи, цуьнан маша кӀалтӀо, даьтти, шар, хӀуъу оцу шурех хьадолуш долу хӀума шадерг маша ду. И маша шайн делий ду, тӀагӀутий, оцу жӀарий ду. Цундела церан дуьхьа цхьана дас машанах хала мегар дац, шура, тӀо, кӀалтӀ, нехчи, налгӀа, хьелий даьтта, йоькиш, шар, цунах оцу шурех хьадолуш долу и маша адамийн цхьана де цунах тӀекховда, и кхалла, мала йиш яц олий, уьш шайн тӀагӀутий ду олий, хьарам еш хилла цара. И церан оцу эмкалех Бахьират олуш хилла. Адамийн и шура яккха йиш яц, цаьргара маша даккха йиш яц олий. Саибат бохуш йолу эмкалш хӀун яра? Уьш шайн Делан дуьхьа, шайн делий дуьхьа. Не АллахӀан дуьхьа, а шаьш лаьцна йолчу жӀарий дуьхьа, хӀунда царна Ӏибадат деш хилча, церан делий хуьлуш. Оцу жӀарш дуьхьа Ӏаддитинера цхьа хӀума, цхьа мухь тӀебилла йиш йоцуш, цхьана метте хахка йиш йоцуш, хӀорш делий, шайн жӀарий лаьцна йолу, делий лаьцна бина йолу жӀарий эмкалш ю олий. Иштта Василат бохуш эмкал яра. И хӀун яра аьлчи, дуьххьара ша ехкачу хенахь тӀаьххье, дуьххьара сте йина цо, те эмкал. Цунна тӀаьххье кхин юккъе борша эмкал ца йолуьйтуш, цунна тӀаьххье цо те эмкал шозлагӀа йичи, иза хоттаелла ю стечух Василат бохург. Цундела цара шина юкъахь борша эмкал ца йичи, цо сте эмкал йича шозлагӀа, дуьххьара йинчул тӀаьхьа шозлагӀа. Иза цхьана де пайда эца йиш яц, иза тӀехаа йиш яц, хахка йиш яц, и шайн жӀарий эмкалш ю аларца. Хьами хӀун ю аьлчи, иттоза эмкалца айгӀар яьлла, эмкал тӀаьхье хьалхе яьллехь, кхидӀа шена ма тов лела йиш йолуш эмкал ю, яа йиш яц, мала йиш яц, цу тӀера маша дац, тха дац, тӀехаа йиш яц олий, иза паргӀатйитар и эмкал, цунах Хьами олуш, ларъеш ю уьш, Делан дуьхьа ларъеш ю шаьш олий. Оцу кепара и хӀуманаш леладо цара. Цхьаерш муха яра аьлчи, цундела Дала Къуръан чохь цара и шайгара хӀиттийна долу, и герга, Далла, шайн делашна герга доьлхуш ду шаьш бохуш. ХӀокху тӀехаа мегар дац, хӀокхунна жижигаш даа мегар, хӀара шозлагӀа стенца ехкина ю, хӀара 10 эмкалца айгӀар яьлла, кхидӀа цхьана де тӀехаа йиш яц, ХӀара шайн Делан дуьхьа, шайн делашна жаӀаршна Ӏадитина ю, цхьана де тӀехаа йиш яц бохуш, хьуна жижиг даа мегаш яц бохуш, йолу и эмкалш Къуръан чохь Дала хьахийна. «ما جعل الله من بحيرة», Дала бахьират аьлла цӀе тиллина, жаӀаршна Ӏадитина эмкалш ца йина, маша даа йиш йоцуш кхеча. «ولا وصيلة», тӀаьхье, хьалхе, дуьххьара ехкинчул тӀаьхьа шолгӀа стенца ехкина йолуш йолу эмкалш ца йина, «ولا سائبة ولا وصيلة», шайн жаӀаршна дуьхьа дӀахецна паргӀат ю, цхьанне тӀехаа йиш яц аьлла эмкалш ца йина, «ولا حام», я иттозза айгӀар яьлча, цул тӀаьхьа шена ма-тов лела йиш йоцуш, тӀехаа йиш йоцуш, цхьанне хахка йиш йоцуш, жижиг даа йиш йоцуш, маша даа йиш йоцуш, тхов эца йиш йоцуш, пайда эца йиш йоцуш эмкалш ца йина боху Дала ша. «ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب», АллахӀ Дала шайна ца йоссийна йолу нийсонца хьукма а ца деш, Дала ца йоссийна йолу кхин нийсо, АллахӀ Дала ца йоссийна йолу нийсонца, харцонца те, АллахӀана тӀехь харцо йолайо цара. Дала дин даийтина, Делан дин ду. Делан дин доцуш, Дала доссийна а доцуш, шайгара даьхна низамаш ду церан, шариӀаташ ду церан. Цундела АллахӀана тӀехь харцо кхуллу цара, керстанал динчу наха. «وأكثرهم لا يعقلون». Дукхахберш уьш кхеташ бац шаьш лелочух. Шайгара хӀуманаш юкъадохуш бу. «وقالوا», оцу керстанаха алара боху Къуръан чохь Дала, Суратул Анъам чохь йогӀу: «ما في بطون هذه الأنعام», алара цара. ХӀокху хьелийн кийрахь долуш долу хӀума. «خالصة لذكورنا», цо йина йолуш йолу кӀорни боьрша наха бен яа йиш йолуш яц. Боьрша стеган бен зударий яа йиш яц. «ومحرم على أزواجنا», тхан зударшна хьарам ю иза, олий, цхьайолу эмкалш къастайора цара. «وإن يكن ميتة», къий еллехь, «فهم فيه شركاء», боьршара, стеча, зударша цхьатерра яа йиш йолуш. Къий еллачул тӀаьхьа урс хьаькхна а йолуш, яла яла охьа йоьжча, тӀаккха яа магар и боху. Оццул тамашийна хьашт доцуш долу, вон долуш долу гӀиллакхаш, Ӏадаташ юкъаяьккхина цара АллахӀ воцчунна Ӏибадат дарехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслим дийцина хьадисехь: «رأيت عمرو بن عامر بن لحي الخزاعي». И Ӏамра, и Лухьай кӀант, и Ӏамр вайра шена боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀенах гайтинарх царна Дала, «يجر قصبه في النار», жоьжахатехь шен чуьйраш текхош воьдуш вайра шена. ХӀунда аьлча уггар хьалха ИбрахӀима пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин хийцинарг и ву, жаӀарш юкъаяьхнарг и ву. Царна и бахьират, василат, хьам бохуш йолу и эмкалш цӀераш техкина, шайн жаӀарий, шайн делий йоцуш, АллахӀан дакъа дац хӀара, я адамийн дакъа дац хӀара бохуш, тайп-тайпана Далла герга долуш ду шаьш, АллахӀан Ӏибадат деш ду шаьш бохуш, цара дуьйцуш долу хӀуманаш Дала тух-тухуш, кха царна и ца магийна, иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела и цо зулам, ширк, уггар доккха зулам ду иза, юкъадаьккхина дела, чуьйраш текхош жоьжахати чохь вайра шена аьлла. Къуръан чохь Дала юха боху: «ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Оцу жаӀаршна, цӀунашна Ӏибадат деш дац, тхаьш Далла цаьрга герга дигийта бен. «ويعبدون من دون الله», боху Дала, «ما لا يضرهم ولا ينفعهم». АллахӀ воцчунна Ӏибадат до цара, шайна зе дийр доцуш, пайда бийр боцуш йолчу хӀуманна. «ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله». Цара олу: «ХӀара делий, АллахӀан гергахь хӀара оха Ӏибадат деш йолу хӀара жаӀарш тхуна шапаӀат дай хир бу», олий. Иштта и динаш лелош хилла, цуьнций иштта доьхна кхин Ӏадаташ хилла, хӀун Ӏадаташ хилла аьлча, пхерчашций дакъа лохуш хилла цара. Дакъа бохург хӀун ду? Ирс лохуш, хьайн новкъа вала веза, я новкъа вала ца веза, я зуда яло еза, я ца еза, я сой дигар лело еза, я ца еза бохуш, хьайн дуьненан декъах цхьа дакъа, цхьа пал тосуш, и хӀума хилла оцу Ӏарбойн. Цара хӀун лелош хилла? Пхерчий тӀехь йоцуш, кхаа кепара хилла церан. Пхерчий тӀехь, пхерчий хилла тӀехь пелгаш йоцуш. ТӀаккха кхо пха хилла, цхьана кепара лелош. Цу тӀехь наӀам, аджа, тӀаккха ла, гӀуфл язъеш хилла. Бакъ ду, да, нет бохург ду, я кхоалгӀа пха цхьа билгало йоцуш хилла. ХӀаъ, я хӀан-хӀа, или билгало йоцуш. ТӀаккха и пхерчий хьовзийча, хьан новкъа вала везаш ву, зуда яло езаш, я сой дигар лело езаш, я цхьа ваха везаш ву, юьртара аравала везаш ву, цара хӀун деш хилла? И пха карча а бой, я цу тӀехь наӀам гучудалахь, новкъа бовлуш хилла, иштта ла алахь, я новкъа бовлуш, я зуда ялош ца хилла, оцу шарахь дерриг гӀуллакх Ӏаддуьтуш хилла. Нагахь санна гӀуфл аьлла пха балахь, тӀехь цӀе йоцуш, билгало йоцуш берг бу иза, шолгӀа юха пха хьовзош хилла цара, иштта и хӀумаш лелош хилла. ШолгӀа кхин пхерчий хилла церан цхьа тайпа. منكم من غيركم ملصق олу. И хӀун хилла, шайн тайпанехь, тукхамехь, герехь цхьа таг вийчи, тӀевоьжчи, макъ бан безаш меттехь, и таг шай ву вац, шекдевлла, шаьш хӀинца и шай тайпана ву вац аьлла, боьлхий кхо тӀе, кхо и билгало ян, шух ву, шух вац, хьенах ву ца хаьа бохуш долу хӀума тӀе а язйой. ТӀаккха 1000 деши, дети хьоьжуш хилла цара циге. Эмкал юьгуш хилла, 1000 аьлчи 100 деши. ТӀаккха и пхерчий хьовзош волу, и жаӀарш ларъеш волу таг ву иза, цуьнга дӀа а лой, Иштта уьш хьовзадойтуш хилла, нагахь санна منكم ваьллехьа, иштта шуна юкъара ву олуш хилла цара, من غيركم ву аьлча, шу бартахо ву олуш хилла цара, тӀаккха мулсакъ аьлла, билгало йолуш йолу пха балахьа, шу тайпана вац я бартахо вац, делахьа шуна юкъахьа иштта лоруш ву иза, меттиг ма хир бу цунна, аравоккхур вац аша шайн гора юкъара олий. Иштта хьенан цӀих ву хьовсуш, оцу пхерчашций хьовсуш хилла уьш. Иштта даккхий хӀуманаш лелош хилла тӀаккха хӀинца азартный игрех тера кхечу кепара иштта хӀума а хилла церан юкъахь оцу пхерчашций доьзна. И хӀун хилла аьлчи, эмкал жижиг а, тӀаккха декъа а дуькъий, эцу эмкал жижигана декъчул тӀаьхьа цара хӀун деш хилла, 18 декъе доькъуш хилла цара, лург эца а оьций, яла а тӀедуьллий. Цо 18, 28 дакъа я 18 дакъа а до, я цул тӀаьхьа цу тӀе пхерчашций رابح يغفل аьлла, ши гӀуфал олий тӀеяздеш хилла. Са яьккхина я ца яьккхина. И са яьккхина аьлла пха баьлчо шен дакъа хьаоьцуш хилла, са ца яьккхина аьлла, билгало йоцуш болу пха балахьа, цуьнан мах охьабуьллуьйтуш хилла. Цхьа а гуьнахь воцуш стаге оццул оцу кепара цхьа играш хилла царна юкъахь оцу пхерчашций, оцу полаций лелош. Йо, царна юкъахьа хиндерг хууш болчу нах, тешаш нах хилла, вайнаха пханар хьоьжу нах олуш хилла церан, хиндерг дуьйцуш берш. Иштта хилларг, дӀадаханарг дуьйцуш берш хилла, седарчашка хьовсуш, седарчий Ӏилма ду шайгахь бохуш, седарчий нахана хилларг, лелларг, хиндерг дуьйцуш берш хилла. Церан хабарех тешаш нах хилла. Кахинна, хиндерг хуучо тӀейогӀу заманчохь хиндерг къайленаш юьйцуш ду шаьш бохуш, жинаш ду шайна девзаш, цара дуьйцу шайна бохуш, и хӀума лелош хилла хилла. Хилларг, лелларг, къола мичахь дина, хьанна дина, и хӀумаш хаьа шайна бохуш, Ӏаррафаш хилла, иштта седарчашах тешаш берш. Царна дуьнен чохь хиндолуш долу хӀума седанех доьзна, хьенехий седа гучубаьлча догӀа догӀур ду, миненасий седа гучарбаьлча кхин хир ду бохуш, иштта эцу хӀуманех тешаш, и вон приметаш хилла церан. ГӀазкхийн маттахь. ШолгӀа вай цхьа берт дацаллехьа туьдуш хӀумаш ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لا طيرة ولا هامة ولا صفر бохуш, чӀогӀа магар ца дина, шен хьадисашкахь, цхьаллиг цхьаьна берт дацаллехьа хуьлуш вон зе дац, я цхьа бухниш яц, бух етташ стаг лей, тӀема яьлча, дийначу стеган чӀир ца эцча, екаш ей бохуш, жахӀилний хьадохуш Ӏадаташ хилла, я сапар баттахь цхьа берт дацал, цхьа зулам, цхьа хӀума ца хуьлу. Аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Ӏакъидатта жахӀилий ширк долчу хенахь, пайхамар валий, вай бусалба дин валий хилла долуш долу хӀуманаш, приметаш ю. Цара хӀун деш хилла аьлчи, шаьш цхьаьна баха бевллачу хенахь, я къийгаш, я алгӀазарш, я аренан масарш тӀе а боьлхуш, эккхийча, аьтту агӀор ядахь, алгӀазар аьтту агӀор тӀема далахь, я масар аренан аьтту агӀор ядахь, новкъа бовлуш хилла, я зуда ялош хилла цара. Аьрру агӀор ядахь, берт доцуш хир ду таханлера де, я хорошо, я вай новкъа довлар, я вай деш долу гӀуллакх олий. Иштта хӀума берт дацаллехьа туьдуш хилла цара, вай иза новкъа зударий дуьхьал кхаьччи, ведар даьсса ведар дуьхьал кхаьччи, Ӏаьржа хӀума гинера, вир гинера, вир цӀе яьккхина хуьлий бохуш долу хӀумаш санна ду уьш. Уьш ша вайна бусалба динехь мегаш хӀумаш дац, цундела цхьаболчара лелош хӀун хилла, вай неӀаре тухуш долу лан санна, я даьӀахь санна, пхьагала, хьарка, даьӀахка, коча оьлча бӀаьрг хир бац бохуш, иштта и хӀуманаш хилла. ХӀунех динчу дийнахь араваьлча некъ ца тов, тӀаккха хӀара бутт берт те бац, хӀара баттах ларвала веза, масала, вай сафар бутт санна. Жайнашкахь, иза ша бух болуш хӀумаш дац, цхьа жайнашка дӀаяздина хиларх. ТӀаккха седарчий, сихьарлонаш, цхьа иштта санна долу хӀуманаш дуьйцу жайнашкахь, цхьа заьӀап риваяташкахь долу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха зударех, цӀенойх, юьртах, бежнех берт дацал хилла церан. ХӀо агӀор хӀара хӀума дича берт хир дац, вочу агӀор туьдуш хилла цара хӀума. Цундела и санна долуш долу хӀуманаш мегар дац. ТӀаккха бух етташ стаг лийр ву, я чӀир хьа ца оьцу, шегара чӀир ца яккха дела екаш ю иза. Хьагал са хиллалц йолаелла лелаш ю иза, ва со хьагъелла бохуш, мохь бетта цо. И чӀир хьаэцахь, тӀаккха паргӀат волу стаг, тӀаккха бух соцу бохуша. Иштта и хӀуманаш хилла церан. Делахь, ИбрахӀим-пайхамар динах дисина хӀуманаш хилла цхьа кӀеззигал, дерриг дитина ца хилла, цуьнан хӀун хилла аьлча, хьаьжин цӀа даздар хилла, тӀаваф дар хилла, хьаьж дар хилла, Ӏумрат дар хилла, Ӏарафатехь, Муздалифатехь сацар хилла, иштта гӀурбанна цига яй а эмкалш лохкуш хилла. Цу тӀетоьхна кхин цхьа хӀуманаш хилла. Цара хӀун олуш хилла къурайший болчара? Тхо ИбрахӀим-пайхамар бераш ду, хьаьжин цӀийнна тӀехӀиттина ду, Маккахь дай ду, Маккий дай цигахь Ӏаш ду. Цундела тхан долу хьакъ а, тхан долу дарж дац хӀокху Маккахь кхечу къаьмнийн, кхечу Ӏарбой тайпанийн олуш хилла. Шайха Хьумс олуш хилла цара. Хьаьжин цӀа дезарехь, ИбрахӀим-пайхамар дезарехь уггар каде дерш, безаме дерш, тӀах аьлла дерш, шаьш ду уггар безам болуш дерш олий, и олуш хилла цара, уггар догга иракарахӀоьттинарш и дезарехь. Цундела шайн цӀе Хьумс аьлла, оза безам чӀогӀа болуш ду шаьш аьлла, цӀе тилла нах хилла, цундела цара хӀун олуш хилла. Тхо хьаьж дечу хенахь хьарам чуьра арадовла тхуна дика дац, хьарам дазонал, хьилл дазонал. Хьаьж дихкинчарна ца мегаш долу хӀумаш мегаш йолу территори ю-кх хьилл. Цундела эццехь тхан довла бакъо яц хьарам чуьра арадовла, цундела Ӏарафатехь совца йиш йолуш дац, тхо цигара юханехьа, нах, адам юха Ӏибадатта эццехь йолу обряд чекхъяьлла, и ламаз чекхдаьлла, чу дуьйладеллачу хенахь, Макки чу гӀевттинчу хенахьа, и тӀавафул ифада олуш долу тӀаваф цигара оха дан хьакъ дац, тхо цига даха йиш яц олуш хилла, цундела Къуръан чохь Дала: «ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس». Нах баьхкинчул Макки чу дуьйла, и тӀавафул ифада, нах гӀевттинчул, нах буьллучул чу дуьйла аьлла, царна тӀедожийна хилла. Иштта кхин цхьа хӀума хилла церан тӀетоьхна, кӀалддаьккха йиш яц шайн шуьрех, тӀаккха шуьрех даьтта даккха йиш яц шаьш шайн, хӀунда аьлча шаьш хьарам охьа ду олий. Иза олуш хилла цара, тӀаккха тӀаргӀа белахь а, кхакха белахь а, эмкал тха делахь а, цуьнан хин йолу кӀади дина, кӀадина хин йолуш йолчу четарш буха Ӏан йиш йолуш дац, нагахь санна шаьш лоцуш хилча, шайн четар тӀаьрсигах дина хила деза, я неӀарх дина хила деза, дезо хила деза, нехачул олий, шайна иштта и хӀума деш хилла цара. Арахьара чу деана долуш долу даар хьарам чоьхьа даьккхина, хьаьж дечу хенахь хьарам чоьхьа даьккхина долуш долу, хьиллера чоьхьа даьккхина даар даа мегаш дац, чохь болчарна, чу баьхкинчарна чурниг эца деза олий, и тӀедожош хилла цара. ТӀаккха тӀаваф дечу хенахь арахьара хьилла, хьараме арахь, дазонел арахьара чу еана йолуш йолу бедарш тӀехь йолуш дан мегар дац, шайгахь елахь, хьараме чохь Ӏаш болчу нахана юхалург бедар яккха еза, эцна юхалург яьккхина ца яккхахь, берзина цӀена хьаьж дан деза олуш хилла цара. Юха и бедарш нагахь санна хьаьж динехь тӀера дӀа а йогӀий, хӀуманна пайдена яц, дӀакхийса езаш ю хӀорш олий. Цундела Дала цаьрга хӀун аьлла, берзина цара тӀаваф массеран цаьрга гела, бедар ца хилла, берзина тӀаваф до дела: «يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد». ХӀора маьждиган герга Далла сужуд деш, Далла Ӏибадат деш шайна тӀе хазал бедар лаца боху маьӀна ду-кх цара Дала иштта тӀедожийна. ШолгӀа цара юкъадоккхучех кхин хӀун хилла аьлча, оцу хӀуманех цара ИбрахӀим-пайхамар дуьйна тӀетоьхна, ихьрам дихкинчу хенахь, хьаьж дихкина долчу хенахь, неӀаре волчу довла йиш яц шайн цӀеной бохуша, букъ тӀехьа Ӏуьргаш а догӀий, цигаш чу буьйлуш хилла уьш харцхьанехь. Цундела Къуръан чохь Дала и сонталла церан, «وليس البر» аьлла билгалъяьккхина, «بأن تأتوا البيوت من ظهورها», букъ тӀехьа гӀолла, харцхьа гӀолла цӀа чу вар дика дац шуна, «ولكن البر من اتقى», диканиг мила ву, Делах кхоьруш верг ву. Шайга Дала аьлларг дахь и дика ду-кх. «وأتوا البيوت من أبوابها», шайн неӀаре гӀолла чу дуьйла цӀенош. «واتقوا الله», АллахӀах кхера, «لعلكم تفلحون», декъала хир ду шуна. И хӀунда ду? Иза букъ тӀехьа цӀа даьккхина чу вар, и Ӏибадат ду аьлла, и деза ду аьлла цара юкъадаьккхина дела ца магадо, неӀам хьайна луучух яккха йиш ма ю, делахь цара лелош дерг иштта веаш дика ду, хьаьж дихкина аьлча, шайгара Делан динах ду бохуш хӀуманаш цаьрга юкъа ца дахийтархьама хилла. Иштта доцца аьлча, и туьйранаш, и шайгара юкъадаьхна долу и хӀуманаш, шайна хетарш, иштта Дела воцчунна Ӏибадат деш, и жӀараш, и суьрташ дина дикачу нехан цхьана хенахь хилла волуш, цхьаберш шайна моттарехь, цхьаберш бу аьлларш хилла хир бу-кх цу юкъахь, жайно дуьйцург долчу дуьйцучунна тӀедоьгӀча. Иштта доьхна гӀуллакх хилла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цига вогӀучу хенахь. Кхин и ширк доцург, Дела воцчунна Ӏибадат дар доцург кхин ши дин хилла, и ши хӀун ши дин ду аьлча, жуьгтийн дин ду, эрмалойн дин ду. Жуьгтийн дин цигахь гучу муха даьлла ду аьлча, вавилонский, ассирийский завоеванеш йолчу хенахь, Палестин цара хьайоккхучу хенахь, цигахь жуьгташ чӀогӀа новкъарло еш, церан храм йохийна, царна дуккха зе дина Бухт-Насарс. Иза оьрсийн маттахь аьлча 587 год ду до нашей эры. Аха, вай Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вале 597 шо хьалха вахаш ду-кх иза. ТӀаккха дукхахберш оцу жуьгтех йийсаре а лаьцна, Вавилоне дӀа а бигна, цигара цхьаберш жимма ша вадалург Хьижазой махка, Ӏарбой махка а баьхкина, эццахь къилбаседехьа охьахевшина хилла. ШолгӀа уьш цигахь бахкар хӀун ду аьлча, римлянаша Палестин дӀалоцучу хенахь, римский Тайтас олуш волу император хьалха а волуш, иза Ӏийса-пайхамар веана 70-гӀа шо ду, 70-й нашей эры. Цигахь цара и веанчу хенахь завоевать йина Палестин юха. Цигахь оцу жуьгташа цара чӀогӀа давление еш хилла, новкъарло еш хилла, Ӏаткъам беш хилла, дуккха тайпанаш цигара церан юха церан храмаш юхош, церан хӀайкал олу цо. Цара Ӏибадат деш йолу и церан цӀенош, церан килсанаш юха а еш, и хӀума дичи цигара бевдда цхьаберш, цхьадолу тайпанаш Ясриб олуш йолу, таханлера Мадинат ю иза, Хайбара, Таймаэ охьахевшина, цигахь ярташ йина цара, гӀаланаш йина цара, церан дин даржа а долу, Ӏаьрбашна юкъахь даржа а даьржина, тӀаккха дуккха политически хиламаш юкъахь а хилла, и жуьгтий юкъа гӀерташ хилла, шаьш дӀабаханчохь мичча хӀуманга делахь юкъа ца гӀерташ, экономический, политический, торговый, социальный жизнь юкъахь доккха дакъа дӀалоцуш юкъа гӀерташ Ӏадат хилла церан, цигахь хила а хилла уьш уггар дика хьал долуш берш, шаьш дӀабаханчу меттехь, иза Мадинатехь охьахевшинчу хенахь, дукхах долу куьйгалла, шадерг питанаш массо а ма царна юкъахь хилла, иштта дуккха Ӏарбой тайпанаш жуьгтийн дине берзина, и хӀума хилла уьш бахкар бахьана долуш. Иштта Йемене жуьгтийн дин деана, хӀунда аьлча церах оцу Йеменера Туббан бохуш волу цхьа таг вахана хилла Ясрибе, Мадинат юкъа таханлера. Цигахь тӀом бан вахана хилла иза. Делахь цига дӀаваханчул тӀаьхьа жуьгтийн дин тӀе а лаьцна, шеца шиъ церан воккха Ӏелим таг валош. Иштта и жуьгтийн дин даржийна цо Йеменехь. Зунавас веана, цул тӀаьхьа и церан и Туббан олуш волниг веллачул тӀаьхьа. Зунавас мила ву аьлча, Къуръан чохь Дала вийцина волуш волу таг ву иза, христианаш иман дилла аьлла, Наджране ваханчу хенахь, цигара наха жуьгтийн дин шаьш тӀелоцур дац аьлла юхатоьхча, царна саьнгарш а яьхна, оццу чу силам а хецна, цу чу цӀе а латийна, нах байинарг ву, вайна дуьйцуш хезна доккха дийцар ду цу хьокъехь. Цхьана паччахьна бозбунчалла вара, и бозбунчалло ша къанвелча, цхьа жима къонах ваийтира Ӏамо нах, бозбунчалла хӀокхунна Ӏамо деза, новкъа вогӀучу хенахь, эрмалой Ӏелим таг яла дехара цо, дӀакхаьчча тахана паччахь бозбунчалло еттара, цунна тӀехь хӀунда висина бохуш хьехархочо. Иштта цу хьокъехь иштта лелаш, цуьнга Дала караматаш делла, эццахь и нах дӀа а кхайкхина, берриг нах дӀа а гулбина, шайн дин тӀера шу дукха ца довлуш, ша дойур ду шу бохуш, лелла верг иштта жайно Зунавас ву бах. Суратул Буруж чохь Дала хьахийна ду и дийцар: «قتل أصحاب الأخدود», саьнгарш яьхна охьахевшина бусалба нах, бакъ дин тӀехь Дела цхьаъ веш болу нах, багош хилла болу нах, Дала шен къинхетамах гена бехира уьш. «النار ذات الوقود», леташ йолчу цӀеран дай бара уьш, «إذ هم عليها قعود», оцу саьнгаршна охьа а хевшина, «وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود», бусалба нахана шаьш деш долу, далош долу таӀзар, къизалла ган а гуш Ӏаш бара уьш, оццул хьийзийра цара оцу чохь уьш бага а беш аьлла. Иза христианский религи бакъ йолчу цӀене йолчу хенахь, бакъалла цу тӀехь нах болчу хенахь, иштта уьш ву хьийзийна. Жуьгташ. Цул тӀаьхьа христианский эрмалой дин олу вай нохчашца. И дар хӀун ду бахьана? Иза Эфиопе цхьайолу римский баӀсаташ хилла, миссеш хилла, цига лелаш дин кхайкхош, даржош, иштта даьржина ду Эфиопаша 340 годехь, григорианский календарь ю иза, Ӏийса пайхамар веанчул тӀаьхьа. 340, 340-чу шарахь Йемен хьалаьцна цара, делахь цул тӀаьхьа уьш дукха ца Ӏийна, цул тӀаьхьа шолгӀа шаьш хьалаьцна цара и Абрахат волчарна. И Абрахат вале шаьш, шайн карара и яьллехь, кхечара хьаяьккхинехь, амма эрмалой дин христианство яржош, цигахь болх беш нах хилла, цхьа дика стаг, доӀийн жоп луш, караматаш долуш, оцу эрмалой динех волуш волу стаг веана, цо иштта шегара дика белхаш гойтуш, шен бакъо цуьнгара гучуяьлча, наха иштта оцу Йеменехь христианство яржа а яьржаш цара, иштта оцу христианский религи тӀе а лаьцна, и эрмалой дин чу бевлла бу уьш. Дуккха а Ӏарбойн тайпанаш тахана оцу чу. Маджусия олуш дин ду, иза уьш иранский, персский, оццара хьадаьлла религи ю иза, оцу персашкара Ӏарбошка Бахрайнехь, Хьаджарехь, кхин гондахь йолчу меттигашка даьржина иза. Уьш дуккха наха тӀелаьцна дин хилла иза, цӀеран Ӏибадат деш болу нах бу уьш, маджусия. ТӀаккха шолгӀа сабиия олуш дин хилла церан, седарчашна, тӀаккха седарчашций долуш долчу хӀуманна, оцунна Ӏибадат деш нах бу уьш, оцу седарчашна Ӏибадат деш. Цхьаболчара христианский религех хьаяьлла тоба ю олу цунна. Иштта цара дуккха зе деш хилла нахана, делахь христианство, эрмалой дино, Дела цхьаъ веш ду аьлла долу дела, цунна юкъахь и долу дела, иза сабиий олуш долу динна духийна дӀадаьккхина хилла. Иштта Ӏарбой, вай пайхамар вале, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀучу хенахь хилла долуш долу динаш уьш ду: ширк, яхӀудият, насраният, маджусият, сабиият, и пхиъ хилла, Дела шиъ вар, Делаца накъост лацар, гуттар а доьхна Ӏадат тӀехь цхьа дин хилла, шолгӀаниг жуьгтийн дин хилла, кхоалгӀаниг эрмалой дин хилла, доьалгӀаниг маджусий дин хилла, цӀеран Ӏибадат деш, пхоьалгӀаниг сабиий олуш делла, делахь и сабиий дукха дӀа ца дахана, хӀунда аьлча иза башха оцу динаш вукхара дукха долу дела, гена даьлла хӀума ца хилла, цуьнан гӀуллакх дӀадаьлла, гена ца даьлла. Оцу динаша дукха чӀогӀа и динаш муха хилла аьлча, гӀиллакх агӀо ерг дӀаяьлла хилла. Даже пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар тӀехь ду шаьш бохуш болчу нехан цхьаьллиг цхьа омру-нахӀи ИбрахӀим-пайхамар дин тӀехь дисина ца хилла, и тӀаваф дарра, и Муздалифе бахара, Ӏарафате бахара, и цхьа кхо-диъ хӀума доцург. ГӀиллакх бохуш долу хӀума, оьздангалла бохуш долу хӀума, цхьа а дазо долуш цхьа хӀума ца хилла, церан хьарамлонаш тӀехь Ӏесаллаш яьржина хилла, тӀаккха дукха тамашийна харца туьйранийн агӀора дийцарш хилла. И цара дерриг а мо оцу хӀумано политический, экономический, религиозный дахарна чӀогӀа Ӏаткъам бина, воздействие йина хилла. Ткъа жуьгташа хӀун лелош хилла, жуьгтийниг дерриге моттаргӀий Делан шариӀат доцчунца хьукам дар хилла, нах хьийзош хилла цара, ахча делчхьана, дуьненан даьхна муьлхха хьукам хуьйцуш оцу кепара чӀогӀа дӀахӀиттина уьш хилла. Эрмалой дин Ӏаьрбошца башха догӀуш дин ца хилла, хӀунда аьлча Ӏаьрбой дин жима шого меттиг ю, хало меттиг ю, и бекъа мохк бу тӀаккха. Цхьаьна башха соответствовать деш доцу дела, эс тӀехь башха чӀогӀа Ӏаьрбошна юкъахь гена даьлла даьржина иза ца хилла. ТӀаккха иштта дисина динаш ширк хилла уггар дукха даьржинарг. Дала тавфикъ лойла вайн Дала мукъ лахь тӀедогӀуш. ТӀаккха дарсехь жимма кхин социальный, экономический кхидолчу хьолех лаьцна дуьйцур ду-кх вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.